apologize kɛ jɛ bä ri kɛ min ci kɛn lat. Ɛn ma go̱o̱r min ci tuɔk kä Nasir bi jɛ liŋ. Go̱o̱r min ci tuɔk kä Nasir bi jɛ liŋ. Ɛn go̱o̱r min ci tuɔk kä Nasir today bi jɛ liŋ. Kä kam Nuɛri. Bi jɛ liŋ. A mi ci tëë mi ci dee bi gɔaa kä comment section man mun. Go̱o̱r comment kä min ci yɛ gɔaa mun. Kɛ ɣöö walɛ Nasir ni dee dan thin kiɛ thin kɔn thin. Wa mani tɛ ala Nasir. Cɛ jɔɔc ci kɔn ni kan stam. Cɛ jɔɔc Nasir cɛ ka under control nan. Jɛn ti tɛnɛ mɔ. Go̱o̱r bi jɛ liŋ wa. Go̱o̱r bi jɛ liŋ wa. Mi ji̱ new kä channel ni go̱o̱r subscribe. Subscribe kä bi jɛ la go̱o̱r min tuɔɔk bi jɛ kulɛ liŋ. Ɛ jɛn channel mini, go̱o̱r bi jɛ liŋ ni ciaŋ, go̱o̱r subscribe. Nasir tɛmɛ ni kɔn Nuɛri kä Nasir. Ɛnɔnɔ. Nasir tɛn kɔn tɛn tɛk kɛ jɛn tamɛ kä Nasir tɛn kɔn tɛn, wä yara diw ca jɛ kɛp ɛ Nuɛri ɛn tɛmɛ. Ɛn tɛ ci Nuɛri ci jɔɔc ni wä ci kɛn Nasir ci kɛn dhamanu. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔn kä ɣöö ci nɛmɔ cam ci tuɔɔk kä kɔn kä breaking news in dɔ̱ŋ ɣöö ci nɛy yet kɔn te jɔɔcɛ bä tɛn te ben kä Nasir wanɛ mɛ ci kärɔ̱diɛn ci kɛn ri̱t nɛy tin jäl. Nɛy ti kɔn tin jɔɔc te jäl kä babur ci kɛ ben ci kärɔ̱diɛn ri̱t te duɔp kɛ mɛn jɔɔcɛ ci tuɔɔk kä Nasir. Ɛn te jɔɔc ni ɣöö ci ji̱ babur kä ci kärɔ̱diɛn ri̱t ci kɛ loc jɔk. Nɛmɛ ɛ breaking news mi go̱o̱r ɣöö lat bi jɛ yɛ, Nasir kɛn cam mɛn tɛm ruac kɔn ni, tɛn nɛy ti kɔŋ thin, tɛn nɛy ti kɔŋ ji̱dɛ, cɛ lɔ ŋot kɛn ja̱a̱ŋ bɛ thin wen, tɛn dee jam bɔr ji̱dɛ. Ɛnɔnɔ, tɛn kɔn ji̱dɛ tɛ kɛ this time. Ɛnɔnɔ, ci lɔ ŋot dee jam bɔr ji̱ Nasir. Ɛnɔnɔ, cɛ jɔɔc Nasir ci kɔn zamanu. Ɛnɔnɔ, kiɛ ci kɔn te rɛy Nasir ɛn tɛmɛni, kɛ kɔn te rɛy Nasir ɔni, ci dee jam bɔr, cɛ jɛ joc, ɛnɔnɔ, cɛ Nasir, cɛ jɛ kam. Ɛ ɣöö ji̱ ram mi ci guic ɛ kä live video ɛn tɛmɛ guamɛni, go̱r ɔ bi jɛ share, kɛ ɣöö ba jɛ wä jek ɛn i̱ ti kɔŋ. Kɛ ɣöö min ci tuɔɔk kä Nasir today, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Go̱r ɔ bi jɛ bi lak ɛn nɛmɛ video mɛni, kä bi jɛ share, kɛ ɣöö ba jɛ wä jek ɛn i̱ ti kɔŋ, ti jɔɔcɛ bi kɛn ɔ liŋ. Kɛ ɣöö Nasir ɛn tɛmɛ ci Nuɛri cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛ kɛn la responsible kɛ Nasir. Bia tɛm mal. Di̱t kɛɛliw bia jɛ wä liŋ, bɛ jɛ upload, kiɛ gɔɔydɛ kɛɛliw bɛ upload, bi wä liŋ kɛ päl piny kä jɛn YouTube amɛ. Go̱r ɣöö mi ji̱ new bi jɛ subscribe kɛ ɣöö bi jɛ wä liŋ ɛn tɛ kɛ ɣöö tak kɛ like, kɛ ɣöö bi jɛ wä liŋ mi cɛ jɔɔc ɣöö cɛ jɛ upload in video mɛni, kɛ ɣöö bi jɛ wä liŋ agɔaa amɛni tɛ ti tuɔɔk kɛn kɛn diaal bi kɛ wä liŋ. Pal rɔɔdɛ piny kɛ liŋdɛ kä go̱r ɣöö bi jɛ tuany kä subscriber kɛ ɣöö bi subscribe kä jɛn YouTube channel amɛni kɛ ɣöö bi ti ŋuan diaal bi kula jeki ɛn cäŋ mi jɔɔcɛ ti mi ca lath kɛ jɛn YouTube mɛ bi jɛ jek ni cuŋkä kɛ ɣöö ku jɛ follow. Nɛmɛn tɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci ro̱l ji̱ kɛny yak ɛn ci dee ben thi̱n cɛ pel. Ɛnɔnɔ. Ci yak ɛn ci ben kä Nathɛr kiɛ ci dee ben kä Nathɛr ɛn täämɛni cɛ pel kɛ ɣöö ci dec bi wä nɛn kɛ ben ce̱tkɛ min cɛ jɛ lar Kiir Mayar ni ɣöö bi babur ba rɔɔdɛ ri̱t. Ɛnɔnɔ. Thilɛ dec bi ben kɛ cokɛ bi ben ni bɛ ben kä Nathɛr kiɛ Wulaŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛn täämɛ ci ro̱l Gaa-jiök kiɛ ro̱l ji̱ kɛny ca luaar kä yɛn ɛn tëë thi̱n ɛn täämɛ. Ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn cä lar ɛ täämɛni kɛ yɛn breaking news tɔt bä kam yɛ mɛni, bä luny kä yɛ kɛ ɣöö bä yɛ rɛp kɛ information di kɔŋ ɛ nyɔk bä ben ɛn bia tek mal. Ɛnɔnɔ. Rɛp gɔɔ bä yɛ rɛp. Ɛn a bia tek mal, mi ci jek ɛn video mɛni, go̱r ɔ bi jɛ share kɛ ɣöö ba jɔk jek ɛn iti kɔŋ. Ɛnɔnɔ. Go̱r ɔ bi rɔɔdu rɛp ji̱ jɛn, ji̱ platform kɛn mɛni kɛ ɣöö bi guic ɛlɔ̱ŋ kä video ni kɛ diaal kɛ ɣöö bi kɛ kul ŋa̱c kä bi tin tuɔɔk diaal bi kɛ jek rɛy video kɛn mɛni, rɛy mi ki YouTube mɛ kä go̱r.